Davies ydw i, a dwi yma i sôn am y gyfrol Gair o Gysur, sydd wedi cael ei chyhoeddi'n ddiweddar. Dwi o Fetws Gwerfel Goch yn enedigol, ac wedi symud i fyw i ysbyty Ifan ers i mi brodi, ac yn fam i 4 o blant, yn byw yma ar fferm yn ysbyty Ifan. Wrth fy ngwaith bob dydd, dwi'n bennaeth cerddoriaeth yn Ysgol Creuddyn, ac mae cerddoriaeth wrth gwrs yn chwarae rhan bwysig iawn yn y mywyd i, ynghyd â barddoniaeth a llyfrau o bob math hefyd. Y tro dwythaf i'r Eisteddfod gael ei chynnal yn 2019 yn Llanrwst, oedd hi ar stepen y drws yma wrth gwrs, ac ro'n i'n brysur iawn rhwng bob peth, yn arwain corwst, hefyd yn ymwneud â'r sioe Te yn y Grig, ac mi gefais i'r fraint o gael yn erbyn i'r orsedd yn yr Eisteddfod honno hefyd. Ac mae gennau lun o honnau hefo mam yn cael yn erbyn i'r orsedd. A chydig iawn feddyliwn ni ar y pryd, ymhen ychydig fisoedd. Mae dyna'r tro ola i mi fod yn yr orsedd hefo hi a deud y gwir. Achos mi wnaethon ni golli mam yn frawychus o sydyn o fewn rhyw 6 mis i'r Eisteddfod. Ychydig fyswn ni wedi meddwl hefyd bryd hynny byddwn ni'n cyhoeddi cyfrol, a cyfrol am alar a chysur yn fwy na dim felly. Felly mae'r gyfrol yma yn gyfrol bersonol iawn. Mae'n deillio o'n galar personol i mewn gwirionedd. Mi golles i'n had 4 mlynedd yn ôl bellach, oedd dad wedi bod yn wael am gyfnod cymharol hir a deud y gwir, a wedi bod yn yr ysbyty, ac mi gawson ni gyfle mewn ffordd i baratoi at y gweitha yn yr achos hwnnw lle, a gyfle i ffarwelio fo hefo fo. Yn achos mam roedd y galar yn hollol wahanol gan i ni cholli hi'n mor sydyn 30 ar ôl y Nadolig. Oedd hi wedi bod yma yn dod ag anrhegion Nadolig i ni. Ac yn anffodus mi gafodd drawiad ar y galon wrth yrru oedd hi yma felly. Ac wrth gwrs roedd hwnnw'n brofiad traumatig iawn, cael plismyn yn dod at y drws. Mae o'n brofiad, mae'n alar cwbl wahanol, a does na'm byd yn eich paratoi chi at y newid byd dros nos, felly ynde. Felly oedd y profiad o laru y tro yma yn gwbl wahanol, ond rhywbeth yn teimlo'n derfynol iawn amdano fo, gan mod i wedi colli'r 2 riant felly, ac mewn amgylchiadau cwbl wahanol wrth gwrs. Roedd mam, Margaret Edwards o Fetws Gwerfel Goch, yn arwain Côr Bro Gwerfyl, yn ymwneud â'r Eisteddfod wrth gwrs. Roedd hi hefyd yn ddynes brysur iawn, yn dal i ddysgu, wedi bod yn bennaeth yn Ysgol Dimel, ac wrth i bod hefo cerddoriaeth a barddoniaeth hefyd. Ac mi basiodd i'r cariad yna tuag at barddoni ymlaen i mi. Yn y nosweithiau cyntaf wedyn, o'n i'n teimlo i bod hi'n anodd iawn siarad am yng ngalar. O'n i'n teimlo bod hi llawer haws sgwennu am y profiad a deud y gwir. A dyna nath yn helpu fi i oresgyn neu i ddelio hefo'r galar personol yma felly. Roedd y nosweithiau'n hir. Un o'r cerddi digwydd bod sydd yn y gyfrol ydy Pan fo'r nos yn hir gan Ryan, ac nes i rioed ddeall y geiriau'n iawn tan oedden ni yn galaru go iawn felly. Oedden ni methu cysgu, ac yn y nos o'n i jyst yn trio meddwl be fedra i wneud i'n helpu'n hun, i gysuro'n hun, ac mewn erwysfa bod rhaid mi gael sgwennu. Ac yn oriau ma'n y bore o'n i'n sgwennu. Ar y dechrau, cyfieithu rhyw bytiau bach oedd ffrindiau wedi anfon i mi, rhyw ddyfyniadau bach am alar yn gyffredinol felly. Ac wedyn cael yr hyder i sgwennu pethau gwreiddiol a barddoni, a sgwennu ychydig o gerddi fy hun. Yn rhyfedd iawn, un o'r pethau rhaid i ni wneud ar ôl colli mam oedd mynd drwy ffôn hi mwyn cael lluniau gwerthfawr wrth gwrs i'w cadw, lluniau, wyliau, teuluol ac yn y blaen. Ac ar y ffôn hefyd, oedd o'n brofiad reit iasol a deud y gwir, mi ddaethon ni ar draws dyfyniadau roedd hi wedi cadw. 2 gerdd yn arbennig, Your Mother gan Eileen Connor, a When Tomorrow Starts Without Me gan David Connor. A mi nes i dim o'r wysfa i gyfieithu y penillion yma, y cerddi yma mewn gwirionedd. A dwi am ddarllen un ohonyn nhw i chi nesaf. Pan na fydda fyna y fori? Pan na fydda fyna y fori? Paid ofni a chael braw. Daeth angel i alw fy enw a gafael yn fy llaw.
Dywedodd fod na le wedi gadw yn y nefoedd fyny fry, ac y byddai'n rhaid i mi adael pawb oedd yn annwyl iawn i mi. Ond wrth i mi gerdded drwy byrth y nef a theimlo gwres ei gôl, fe deimlwn yn gwbl gartrefol, fe wyddwn mod i adre nôl. Felly, pan na fydda fyna fory, cofia nad pell fydda i. Bob tro meddylu amdanaf, byddaf yna, yn dy galon di. Mam. Na fedri di weld ei gwên, na chlywed sŵn ei throed, mae'r fam yn cyd gerdded bob cam o'r daith, yn union fel y gwnaeth i erioed. Mae'n dilyn dy hynt at helynt, yn deall pan ti'n brydd, mae'n lapio'i breichiau amdanat, sychu'r deigryn ar dy rydd. Efallai nad yw hi'n bosib ei gweld gyda thlygaid dy hun, ond mae hi yno, yn y distawrwydd, ym mhob atgo, ym mhob llun. Fe deimlu di ei chariad a'i llais yn dy galon di, a lle bynnag y byddi o ddydd i ddydd, bydd ei henaid gyda fi. Felly ar y dechrau, sgwennu a barddoni i'n nghysuro'n hun oeddwn i mewn gwirionedd, oedd rhyw fath o therapi i mi'n bersonol. Ac ymhen amser, ac ar ôl rhannu rhai o'r dyfyniadau a'r cerddi hefo ffrindiau a theulu, mi wnaethon nhw awgrymu mod i yn rhannu y cerddi a'r cynnyrch yma mewn ffordd. Ac wrth gwrs mi ddaeth y pandemig hefyd, ac mi wnaethon ni golli llawer o anwyliad wrth gwrs, a pobl yn galaru mewn unigrwydd mawr. Mae galar yn daith unig ar y gorau, deud y gwir. Ond pan ydych chi'n gorfod galaru a ddim yn cael neb i alw heibio, i gydymdeimlo, ddim yn cael cynnal cynebrwng yn iawn felly. Mae o'n brofiad unig dros ben, dwi'n dychmygu. Felly, gan nad oeddwn ni'n gallu ymweld ar fynwent i gofio 3 mlynedd ers i mi golli'n nhad, mi nes i benderfynu byswn ni yn creu y dudalen Gair o Gysur ar Facebook a rhannu'r cerddi bob yn hyn a hyn. Ac mi oedd yr ymateb ges i yn rhyfeddol, deud y gwir, yn anisgwyl iawn. O'n i wedi meddwl dipyn cyn rhannu'r cerddi, achos oedd nhw'n reit bersonol mewn ffordd, ond mi ges i gymaint o negeseuon yn diolch i mi am wneud hynny. Ceisiadau hefyd i gyfieithu barddoniaeth arall, felly ceisiadau i gael defnyddio yr cerddi a'r pytiau mewn cardiau, mewn gwasanaethau, mewn capel gorffwys hyd yn oed. Ac felly, roedd o'n cynnig cysur i mi hefyd mewn gwirionedd bod y geiriau yn dod â chysur i bobl eraill. Ac yma'n hir a hwyr, mi gysylltodd Hywel Trewyn hefo fi o Wasg y Bwthyn a gofyn i mi fyddwn ni'n ystyried cyhoeddi cyfrol. Yn eironig iawn, mae Hywel Trewyn yn dod o Fetws Gwerfyl Goch, yr un pentref a fi, a'i dad o diweddar Emrys Davies oedd yn athro ysgol Seili. Ac mi oedden ni dipyn o fets, achos oedden ni'n rhannu hefyd yr un dyddiad pen-blwydd digwydd bod. Ac felly fedrwn ni ddim gwrthod y cynnig. A gan fod na ddim ymarferion côr ac yn y blaen gyda'r nos a dim gwaith danfon y plant nôl ymlaen oherwydd y pandemig mawr, mi o'n fwy amser mewn gwirionedd hefyd i gasglu pethau at ei gilydd. Ac mi nes i benderfynu wedyn y byddwn ni'n cynnwys geiriau pobl eraill yn y gyfrol hefyd, a nid jyst yng ngeiriau fi fy hun. Mae galar, fel dwi wedi sôn, yn wahanol i bawb, a dwi'n meddwl bod o'n bwysig fod yna amrywiaeth yn y llyfr, rhywbeth at ddant pawb, ac at bob math o achlysur hefyd. Ac mae o wedi bod yn brofiad reit chwerw felys a deud y gwir, ond yn fraint yr un pryd cael cynnwys gwaith fy mam yn y gyfrol ei hun. Roedd mam, fel dwi wedi sôn o'r blaen, yn hoff iawn o farddoni, o addasu geiriau. Roedd hi'n cyfansoddi ar gyfer Lleisiau'r Alwen, 3 o ferched o Fetws Gwerfyl Goch, oedd yn arfer canu efo'i gilydd. Martin Brenig, ac roedd hi hefyd yn cyngherra ac yn cyfansoddi llawer ar gyfer Trebor Edwards. Yn canu diawdau hefo fo, a hi sgwennodd y geiriau un dydd ar y tro ar gyfer y parti pop yr ysgol Sul yn gyntaf, a mi glywodd Trebor y geiriau a gofyn plis gael defnyddio nhw. Ac wrth gwrs mae'n un o'r caneuon mwyaf adnabyddus erbyn hyn.
A mae'r geiriau eu hunain un dydd ar y tro wedi bod yn ganllaw i ni mewn gwirionedd yn ein galar felly ynde. Felly, mi nes i benderfynu byddwn ni'n cynnwys geiriau mam yn y gyfrol. Mae mam fel finne, mi oedd hi'n ymddiddori mewn cerdant. Mae cerdant weithiau'n cael ei gymryd yn ysgafn gan bobl, ond dwi'n meddwl fod o'n lwyfan pwysig iawn i farddoniaeth. Mae gymaint o farddoniaeth wedi cael ei glywed diolch i gerdant. Ac fel datgeinwyr cerdant, da ni'n gorfod dehongli'r geiriau. A dwi'n meddwl bod hynny wedi dylanwadu mewn ffordd ar yn hoffter i o farddoniaeth. A falle'r arddull dwi'n ei ddefnyddio i farddoni fel arddull mam, dwi'n meddwl. Mae'n gwaith ni'n eitha telynegol felly, a disgrifiadol. Ac felly dwi am ddarllen rwan un o'r cerddi sgwennodd mam ar gyfer Côr Bro Gwerfyl, oedd hi'n arwain Côr Bro Gwerfyl. Ac un o'r cerddi, un o'r penillion bach sgwennodd hi ar gyfer y côr, wel, dyfyniad sydd yn y gyfrol yma. Dwi am ddarllen i chi nesaf. Gwna ni'n fflamau yn y ganwyll, gwna ni'n llusern ar y stryd, gwna ni'n lleiad y ffurfafen i oleio yr holl fyd. Yn ogystal â barddoni a darllen barddoniaeth ac yn y blaen, mi oedd geiriau, caneuon a geiriau caneuon yn benodol yn dod â chysur mawr iawn i mi hefyd. Ac mi benderfynes i byddwn ni'n cynnwys geiriau caneuon yn y gyfrol bach yma. Ac a deud y gwir, dyna be ydy teitlau y penodau, mi ddatblygo hynny rywsut. Ac mae'r geiriau, mae'r penodau yn datblygu fel galar ei hun rwsyd. Mae'n mynd ar daith mewn gwirionedd lle ynde. Ydy ni'n cochwyn efo mae'r llais yn galw, mi gerddaf gyda thi. Gwybod bod na fory, pan fo'r nos yn hir, môr o gariad, wedi colli rhywun sy'n annwyl, y mae dagrau hiraeth ar fy ngwyddiau. Rho i'm yr hedd, dal i gredu, ymlaen ar gan, ac yn gorffen efo un dydd ar y tro. Felly, cyfres o ganeuon. Felly mae cerddoriaeth wrth gwrs yn chwarae rhan bwysig iawn yn y mywyd i. Ac mae llawer o'r caneuon sydd yn y gyfrol yn golygu llawer i ni fel teulu. Da ni wedi canu rhywfaint ohonyn nhw fel teulu. Mae'r plant wedi canu rhai yn nhw ar gerdant ac yn y blaen. Mae yna eiriau clasuron yma fel pan fo'r nos yn hir, Ryan, a iawn fod hael y machlyd Dafydd Iwan ac ar hyd y nos. Caneuon, y bydde mam yn ei canu yn gyson mewn cyngherddau mewn gwirionedd, felly ynde. Mae yna eiriau caneuon fel y soniais i nath mam i cyfieithu ar gyfer Trebor wedyn hefyd yn y gyfrol hefyd. A chaneuon mwy cyfoes, caneuon gan Linda Griffiths, gwybod bod na fory, oedden ni'n canu honno i gloi cyngherddau pan oedden ni'n mynd o gwmpas fel teulu i gyngherddau. A chan arall ganddi hi hefyd, sef Siwrne Ddi Ben Draw, a gyfansoddodd hi ar ôl iddi golli mham. Mae yna ganeuon yma gan Geraint Llyfgryn, Llywen Steffan, a Dewi Pws hefyd. Mi enillodd y genod Elin Angharad yn canu Duad Cerdant yn yr Ŵyl Gerdant, ymluniau Ffestiniog, yn canu Can Mered, a mae dyfyniad o'r gan hynno yn y llyfr hefyd. Ac mae Can y Meirw Hapus yma hefyd, can arall gan Dewi Pws. Felly, dwi wedi bod yn ffodus iawn a deud y gwir o gael caniatâd y beirdd a'r cantorion i gynnwys i gwaith yn y gyfrol yma. A swn i'n hoffi diolch yn fawr iawn iddyn nhw am y caniatâd hwnnw. Yn ogystal â geiriau caneuon, mae yna hefyd lyniau yn britho y gyfrol. Roeddwn i yn defnyddio lluniau wrth rannu y cerddi a'r pytiau bach ar y dudalen Facebook ac yn teimlo bod y lluniau'n ategu at y geiriau mewn ffordd. Ac yn y gyfrol yma, mae yna lyniau gan Iestyn Hughes, gan Aled Hall, o'n i wedi dod ar draws i lyniau fo ar Trydar, ar Twitter, a cael ei ganiatâd o i'w defnyddio nhw. Ac wedyn gan Lisa Elan hefyd, sydd yn gymdoges i mi yma yn Ysbyty Ifan. Olwen Fowler sydd wedi gwneud y gwaith dylunio, ac mi ges i help wrth gwrs gan ffrindiau mi, na Ffion Gwen, ffrind dau mi sydd a'i gwaith i yn y gyfrol. Mi nath hi ddarllen dros y gyfrol a cynnig i sylwadau a'i chyngor, ac hefyd y parch Hugh Dylan Jones, mi nath o ddarllen y gyfrol hefyd a chynnig sylwadau a help. A hefyd fyswn i'n hoffi diolch i Mared
a meinir yng Wasg y Bwthyn am fod mor amyneddgar ac am fod mor hawddgar. Mae'r gyfrol wrth gwrs yn delio efo pwnc sensitif iawn ac roedden nhw'n andros o help i mi wrth i mi roi popeth at ei gilydd. Mae'r profiad o roed y gyfrol at ei gilydd wedi bod yn un sydd wedi'n helpu fi efo ngalar personol i yn sicr felly ynde. Ac yn gobeithio daw i a chysur i sawl un sy'n ei darllen ni. Mae yna amrywiaeth fel sones i yn y gyfrol, mae yna gerddi yn sôn am golli rhywun i dementia, colli plentyn yn y groth, pob math o gerddi a deud y gwir. Mae'r benod olau un dydd ar y tro wedyn yn sôn am gerrig milltir anodd, cofio am rhywun ar adeg y Nadolig, flwyddyn newydd, Sul y Mamau, Sul y Tadau ac yn y blaen felly ynde. Felly gobeithio, fel dwi'n deud y daw y gyfrol, mae'n gyfrol eitha gobeithiol ar y cyfan yn cynnig cysur, dydy ddim yn gyfrol drom, dyna'r gobaith beth bynnag felly. Mae elw'r gyfrol yn mynd at meddwl.org. Mae ar gael yn eich siopau llyfrau lleol wrth gwrs am bris o £9 a Wasg y Bwthyn sydd yn eich chyhoeddi hi. Dwi'n gobeithio y daw hi a chysur i'r rhai sydd ei angen. Mae gair bach o gysur yn myned ymhell. Mewn galar a hiraeth does un peth yn well. Mae'n siarad cyfrolau, un gair, dyna'i gyd. Un gair bach o'r galon sydd wir werth y byd.